omoinge la mokõi ha hakua peteĩ ha upéicha uma lo gana ore romante algo. Ha bueno. Ñande ñe'ẽ guarani ndaha'éi hína vyrésa, ha pe ñe'ẽ porã 100% hasynunga hína, péro lo mísmonte ñamopa'ã chupe jopara ha japilláma hína mba'épa ja'ese. Constitución Nacional ojepromulga va'ekue el 25 de agosto de 1967, ojapo avei guaranígui lengua oficial del Paraguay. Upéare, pe féchape jakonmemora hína el Día del Idioma Guaraní. Opa umía, paraguayo ndokyhyjéi voi, ha ñande ñe'ẽ guaraní tuicha mba'e hína, oimeraẽ mokẽte ñaha'ã hag̃uáicha ñaime ombore'asérõ hikuái. Mba'e la ñakyhyjeteíta, ñandeichagua nde'i hikuái aja. Jahakuévo avei ótro tetãme, ikatu ñanemokirirĩse hikuái, péro ndaipóri oguevi ande. La añetetea, ha'e ñande ñe'ẽ guarani tuicha mba'eha, ha javy'a va'erã jaguerekoha ko yvy ape ári, ha ñañeha'ã va'erã og̃uahẽ hag̃ua mayma tapichakuérape.